Anya laki din! Kumusta nga iti pa nag-apply mo iti trabaho iti abroad, Samuel, lakay? Dandanin malpas ti papeles ko, presi bakit? Nasayaat nga rod no kasta, Samuel. Dakulan ti gastos ta iti pa nag-abroad mo. Uwan nga ron. Nalakok pa yun di talo bakak. Saan na bali, lakay? Mabawi tantulat ta dagiti nagastos ta, apaman nga addakan ton iti abroad nga agtrabaho. Adda naguni alata iti ror bakit? Adan sa matagtatakaw. Un nga agpaiso, lakay. Ang mga no addag sipsipot kadata. May bit lang. Inak kita no adda tao di tarwar. Ay di kan rumrumwar, Samuel. Rabi iuna yan. Ang mga no agtatakaw nga agpaiso da itay. Katangran na ka. Nay, ingat kat katawa Amalia. Itay ka pa nga agkakatawa. Nagraraman. Agraraman. Asinaw ti agraraman na sasawom nita. Dadya Samuel agraraman na maka-abroad. Nga laki din aya. Dayta manen agdilaw ti araramidang. Agasam, ag-abroad ka nun iti mabeet. Kasanaw ti panakamom iti dayta. Nangag ko pagsarsaritaan da nga agasawa iti rabi Nagiyabang. Ay. Tanangam dayta pa nagsasawom Amalia o. Anya ko man no agabroad ni Samuel. Anya ko matipakasiknam iti dayta. Para makita ano maka-abroad mo lang, dadya Samuel. Anya. Agabroad ka mo't gayam, Samuel, kaanakan. Kano nga iti flight mo? Nakaamon nyo nga agabrodak, Antijuana. Basta, adda nakaamwa ka tao nga agabroad ka. Naay. Naglaingin no asino man day siya, chismosa. Da kami lang ka ni Presi ti makaamo nga agabrodak Kat pudno nga rod nga agabroad ka, Samuel, kaanakan. Uwan ante. Angam, madamak pa lang agipagpag na iti papeles ko. Ay, mayat dayta na panunot mo, kaanakan. Sapay la ko mga rod ta makatrabaho kan ijay abroad. Saan nyo pa lang warwaras nga agabrodak? Diyak kaya ta maamuan ti kaadwan ti panagabroad ko. Uray no saan ko nga istoryaan ka dagiti karo ba? Amudan nga agabroad ka. Anya? Wen kaanakan. Amudan amapan ka agtrabaho ijay abroad. Anya lakit din ay. Nagpartakan ti damak. Asino ngay nga taday dya chismosa wano chismoso. Naglaingin nga agsaagap iti istorya. Adda simangpot asubre, Samuel, lakay. Oh, adtoy. Kura mo ti sobre. Anya da itoy? Lukatam ano, anya day ta asubre. Mabit lang talo katak. Ne, apay? Anya tinabasam di ta papel, Samuel? Yes! Mapanak ka no iji embase. Maala kong jivisak bakit? Anya? Wen! Dahito yung jinabayag ng orayan ta. Simang putin jivisak. Agabruda kung iti kabiita na panawan. Ay na, kablawan ka, Samuel, lakay. Adda naguni ang latay terwar bakit? Unyag paiso. Adda nga tatao di tarwar. Mabit lang. Inakitaan no adda tao iterwar. Ay sumardeng ka mga kakatawa Amalia. Nagalasti lang oh. Magkumaano na po daw dahil tago. Nakangingisi mo. Nita, Anay ikaw. Aping agsipat ka ngay. Oh. unay nang isip ti gugut ko tanapintasak mo at Frede. Nagalas. Tay, Ti dila ti chismusa Kasla dila ti pusa oh. Anay ko manay. Unay mo dato yun. Sipat na sipat to. Nagsakitan ti pingping ka oh. anyat magkitkitam kanyak, pusa. No comment oh. No comment. Sinalbag ka lalaki. Idilig na kinin iti pusa. Anyat kat katawa maya. Dadya Samuel at agraraman. Apay manin ni Samuel akaruba. Simmangpot kanuki din dya bisa nang agtrabaho ija abroad. Kasano ti panakamom iti daytangay. Nangag ko'y dilim mabasak ija balayda. Ay, una yan. Naglaingin ti radaramaw. Mangag mo amin asaritaan ti karuba. Kas kalaglap-lapayag nga asaw. Oh. Nita, Anay ko manay. Nagsakitan ti rubak oh. maminsan pa nga idilig na kiti ayop. Saan lasipat ti maramanam kanyak? No dikat left and right akugtar. Anya?
Alam ka no, matanjay bisa mamapanagtrabaho iya abroad, Samuel Baraw. Nakaamo nyo na alak di visa, Uncle Berting. Naamuak ka na giti ka Aruba, Baraw. Nay, nagpartakan ti damag. Dua kami lang kini Presi ang makaamo nga dan visa ngagtrabaho. Day tamot ti na ipalapayag kanyak, Baraw. Kahit asawan day ta, dandanikan mapan iya abroad. Ay, maulawak at talaga, Uncle. Ay, maulawak. Ha? Kasano nga din nakaamo na alak kong ti visa? Kit awan mo't nang ibagaan may. Ay, karkar na dati ang mapaspasama ka. Mas dawak at talagan bakit? Anyat pakas da awam, Samuel lakay. Dua talaga makamong dan visa nga agtrabaho di abroad. Ang mapay ngay. Amumot din lagi ti ka Aruba tayo. Masimang putin di visa. Anya, Asino nga, tagi warwaras iti day ta damag. nakaskas daaw nga agpayso. Awan mo't tinangistoryaan taan na alam mo, Jevisam. Naglaingan no, sino man day di chismosa. Kat, kaano ka amapan gumatang iti plane ticket mo? Agsapulak pa lang itinala ka a plane ticket. Sana balay. Ta saan mo't nga gap-apura di employer ko di abroad. Adda manin naguni alata ijerwar Samuel lakay. Bayam, ang mga nuaso lang day tang umararubayan. Ay, ang bagay lo. Bagtay. Asino ti bagtet? Sika. Kung manatawa ka man ng may isa. Ano ikaw? Pwede nanog mo ti matangay. Napistitsan ti bukal-bukal ti matak. Oh. Yung unay mo dati, nagsakit. Oh. Pisang, tupay tarupam. Bagtit ko nam kakanyakon. Kasano? Tayo ka pa ako manatawa. Kat katawak dagiti agasawa nga agraraman. Sino nga kasawa sasawom nita? Asino pa'y kuma? Da presi kan Samuel ha? Kita pa katawa mi dangay. Ay na agraraman na talaga dagiti nga agasawa. Anya kumangay ti igatang day ti plane ticket da. Ha? Potom da ito nga imbagakan ka Friday. Sana matuloy ti panag-abroad ni Samuel. Tawang kwartada. At dayta ka man ng aginlalay nga kunak. Apay nga minapakibibiyang ang idaya. Nagdagsintiri nam kadakwada nga kasawa. Pangasdaki di ah? Uno, umapal ka kadakwada. Ay tukak! Apay ko mga palakida ko napimpintas pa ti biyagtang misuda. Anya? Ada nagdakkel ativita, ada 2 doors aref ta, ada washing machine ta, ada pa'y oven toaster ta, ada pa'y microwave ta, ada pa'y shower ta, aircon langan tawan diti balay ta. Ay, Saan lang ada kita tadda diti balay? anya pa ngay. Naka-tiles ti balay tayo, ti banyaw kan lababo ta, aminan. Anya? Original pa ti tsinelas ko. Anya laki din na ya. Iraman na pa di chinilas na. Katalaga mat, iso di mo ibagbaga nga umapalak, taado ti arwatan kan kagawaan ta diti balay. Original, agraman underwear. Anya? Oh, kumusta nga Samuel lakay? Adda nakitam analaka a plane ticket? Ay, nagninalakit din ay ti plane ticket bakit? Iso sa anak ka nagpabok. Kurang di kwartak. Ay, parikot nga agpayso day talakay. Pagutangan tayo iti kwarta. Tapno magatang ko di plane ticket. Naalak ngagpayson di visa. Namawan pa mo plane ticket ko. Awan mo't nga rod amok apagutangan ta iti kwarta lakay. Anya nga tano. Ay, sinalbag. Adamanin naguni alata ijerwar bakit? Wan nga agpayso. Anya ngay nga taday jay. Ay, nakitay. Ang mga nuad na tao nga umararubayan. Ay, piman mat. Piman na talaga. Ay una yan. Lumawat abot tagong mo no agkatawa ka. O. Apay ka di man na ya. Agin na abroad, awam magayam kwartada. Anya laki din ni Amalia. Dahil taman ng ting kasipsiputan. Anya kumangit ibibiyang mo kadakwada. Ay, di nakman pakibibiyangan. Nakapangpangas na dya, Samuel. Adan visak, nga mawam pa'y plane ticket ka. Kung kunanaki din. Kasano ti pan nakamumiti dahi tangan? Nangag ko nga imbaga ni Samuel. Agraraman na dya, tao. Kay, kaano nga iti flight mo, Samuel Baraw? Eko, anya lakit din ay. Apay ka anakan. Kasla masiksikuran ka. Tunggal adda masabat ko. Da maganda no kaano ti flight ko. Anya? Kinujak pa nakagatang iti plane ticket ko tanag ngina.
Ay, kunak man no napan ka imutang iti paggatang mo iti tikit mau ka anakan. Naa, nakaamuan nyo ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket ko? At da nakaamuak, amapan ka kano umutang iti paggatang mo iti tikit mau. Anya? Impagarob ko mo na nakagatang ka iti pintikit mau ka anakan. Naglaingan no asino day dya chismosa. Kasano ti pan nakaamuna ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket? Ay, maulawa ka presi bakit? Ay, maulawa ka talagan. Ay, sus. Ingkang pa-check up iti doktor lakay. Ang mga no high blood ka. Sana day tati pakulawak. Anya ngay nga rod lakay. Kasano nga mo dagiti karuba ang mapanak umutang iti paggatang ko iti plane ticket? Kasano nga ang muda dayta? Katdwa tamot lang ang nagsarita. Una nga rod. Ay, mas dawa ka talagan. Aguray ka. Juan, husto. Mayat dayto ang napanunot ko lakay. Anya day ta na panunot mo bakit? No sa anak nagbidot. Tao di umar arubayan dito'y balay. Saan kat nga aso? Anya? Agsagana itaday di at chismosa no asino man. Sigurado a pagbabawyan na ti umarubayan dito'y balay. Presi bakit? Addan paggatang ko iti plane ticket. Pinautangan na kajibak ng akabagyak. Nasaya at nga rod no kas talakay. Makapan ka ni abroad. Wen bakit? Inton bigat mitla... Adda manin naguni alata ijerwa. Di ka unay agsasaw. Adda nakasagana a palabog itiruhar. Sigurado. Anay ko nagsakit. Nakita? Sige, umay ka lakay. Inta kitaan no asino day jay. Ay, sinalbag ka, Amalia. Si kaamot gayam ti umar arubayan dito balay. Agnakam ka itan at chismosa. Inggagarak tinangikabil itinagadualan sa iti arubayan. Tapno mapalabugan ka. Pagkawanan nak Samuel. Kastamot kan ka, presi. Ay, agnakam kaitan. Chismosa. Dayta ti maganab mo. Pagkawanan na ko na. Diya ko nululitan tinaramid ko. Ay, ipanda ko ni hospital. Tapno sana ka matitanaw. Sapay aglat-lati tilan sana badgakak. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayaw, Anya Laki din! Anya Laki din! Ay! Mangmangan ka manan, Joel? Di ka di mabmabsaw? Isulat ar-arami idamaon. Mabisingin na nga di mga anak tatang. Ay sinalbag ka. Nagdadakkelan tilingat mo amang mangan. Nagasang amin ti silay. Sumagtaling at anak. Magimas ti bakan ng runano at silay. Dayta ati manugang sa lagling et no mangan. Anyalakan ni tata. Mangang kayo mo't ano kaya yo. Tapno agpada tayo ngagling ay. Si kalaeng ti mangan. Saan nag-akaskin ka asarabusam? Anya. Talaga saan kayong agkinaawatan kinikatuganga pari Joel? Uwin pare pito. Saklantan ti makit-kita na. Sipsiputan namin agaraw ko. Anya? Imbaga na pa sa laglingat ng mga anak. Dahita ti manugang. Sa laglingat ng mga kung kunanak idin. Imbaga na pa iti kasta pari Joel? Uy, ay nagalas adengay. Makapasakit iti lapayag. Balsamot ni katuganga pari Joel. Isublimot lakin kuanan wanya timbaga na. Anya? Kasanungay dahita paray. Kastoy matibagam kenkwana. Dayta akatugangan sala bumangon numangan. Kunan mo ta, tapno makabalis ka. Ungang paiso niya. Mayat dayta na panuno mo, pare pitaw. Dayta matibagam kenkwana, tapno patas kayo, pari Joel. Ay, kwa, kasano, numakapungtot ke danugan na ngay. Yan ang problema, pari Joel. Amangan maglaban kayo lang. Sa dinaw tayang ti asawa, Marisa. Awan dito'y balay, tatang. Apay aya. Ibaon ko kumamapan gumatang iti chinilas ka. Anya? Ibagam tuman ken kuana daytano sumagbait.
Ay, masadutak nga may niya agudong ita. Un, tatang, ibagak to. Ibagam nga ibagakan ko na da ita, Risa. Nginat-ngat nga minti aso niya chinilas kaw. Inaramid na mata na pulutan. Anya lakit din ni tatang. Mapulutan ayamot ti tsinelas. Pinulutan nga ron ti asaw. Isuan na dadahilan niya chinilas kaw. Nabartag ka mat anagawid. Sapay sapsapulan na ka ni tatang. Kanya tibaga na ya. Apa sa bulan na. Ibaon na kaamapan ija ili. Kat igatangam iti tsinilas na. Tokak! Anya tukak. Diyan po pa'y makagatang iti chinilas ko. Isuki din ti mapang ko'y gatangan. Ramasakan amag na. Ay, tanangam ti agsasao. Ang mga numangag na ka ni tatang. Kabusor na kanto manon. Naglay nga kipaon. Abay, di nakabayalan timag na mapang gumatang. Hindi mo pigsahan ti agsao. Bapan kalatan tapno awan riri, Joel. At puwintin pagatag mo chinilas mo tatang. Mudtoy. Gibayad na nga eh. Anya bayad na sa asawam, Joel. Kwartak ti inggatang ko'y tilita chinilas. Ilistampay lang. Anya ti ilistak. Ilistampay lang nga utang kaw. Anya. Apay, tersina anaskin nga ilistak. Bayadan nyo kayo din taniawang kwartak. Awan pa'y kwarta kapag bayad kaw. Iso nga utangag pay laang. Naspak. Naglay nga, dilaw ti amam no mga anak. Kita man ti aramid na. Kariring na pailang ka aldaway. Di mo latan ikaskaso ni tatang. Ay, man eh. Nakatugaw iti lamisahan. Sigurado ang mga na yun. Nagrawo mo nga raw. Day tangiwat mo, Joel. Ang mga numanggag na ka. Makapasahir mo dagit ibagbaga na kanyak. Ngam iso mo nga raw ti adama di nga ugali na. Joel. Nulabsun ti agsao. Iso ti sadot. Saan kita siya? Tapno at damat sir-sirbi man ay kamkamang. Ilutem tinasakit asaka. Anya? Ay, di kag reklamaw. Basit laeng dayta pangibabaw na kin ka. Saan anadagsen na trabaho? Wanang emjak mo ti aghilot tatang. Amom, naglaka. Adto yan, tisakak anasakit. Na, saka ka di dayta tatang. Wen, sakak dayta. Apay aya. Kunak no napuoran abagas ti kamutay. Nagnisit kin kaururat. Ay. Uy, awam ka di tisakak, Joel? Ay saan? Nakyot ti sakayaw tatang. Ay naaw-awatem latan ni tatang Joel. Di mo tutupan talakayan. Nadjakla katugangan dinisnog kaon. Anya, Ibagbaga na ka nga awan sir-sirbi ka na kamkamang. agpada kayon iti ugali ka ni tatang no tutupam. Iso abaybay amon. Ang mga no agkabaw pa yan. Ay, diya kung makaano, sorry isa. Pasit langan, ang padisnog kung tila kay anak bangsit isa ka na. Anya, Makasinsidaak iti ikan. Igatangan nakman kidi ijay ilay. Sikan ti mapantatang. Sikan. Sikan. Sikan ko nakmay. Ibaon na kidin ang katugangam. Nangalaam tilaing mo, salbag ka. Di kay nga rod agunget katugangan. Na, katugangan kun ko ng matlatang kanyak. Tatang ko ng mata. Wanayin katogs. Anya at katog sa sasawam. Bagtit ka. Ang bagel ka. Ang kakanat na kiti bagbagam. Sa anak abagtit tatang. Sikat ibagtit. Ay, sorry. Ay na, nailawan ko mo ito ngayon baga. Sinalbag ka. Bagtit ko ng kanyak, Joel. Nagsuri ak time. Nailawan ko la na ibalikas ti bagtit tatang. Na, Pakawanendak ka din. Diya may gagara nga imbaga na dyan. Saan kayo abagtit? Ay. Nakamisuot ka man nga umay gumatang iti ikan, Joel. Kasano? Naglaing nga gibaw ni katugangan. Kabailan naman ti agudong. Maawatam latan, talakayan ni katugangam, Joel.
Diyak la makaawat, Lili. Imbag ano, sukatan na ko ba mo ti kwarta paggatang ko iti ikan? Saan mo it? Anya? Siya magkaroon ti paborito na nga ibabaw. Salbag ka na dyan, laklakayanan. Di mo sa winti kastay ti katugangam, Joel. Respetum lata. Katugangan is katugangan. Kunada nga road. Sakit ti ulok na dyan, lakay. Ay, kat ano sama? Tana ikamkamang kakit nga road, Joel. Itad mong ti ikan agat-gatang, tagawid akong Lili. Mabait lang nga road. Tamangi kilo ak iti ikan akayat mo. Tuwin ti pagatang yung ikan, tatang. Nasaya at launay, baraw. Anyang karti aramidak iti ikan, tatang. Ay ket, inka ituno Kartagam, tanay, mabisina kaon. Anyang laki din ni tatang. Siya pa iti pagtunuan na. Huwen, tapno damat sirsirbi man ay kamkamang. Anya, ibagayo manan kanyak, day ta. Anya nga ron, ti kayat mo nga ibagak. Day tamot la brief mouting kamkamang mo kada kami a pamilya. Anya. May kamot dito'y balay, Joel, anak ka. Apay aya. Umayak ag-relax na nang. Kaya't ko dito'y balayo ta na ulimat. Saan adito iti pagrelaksam? Ijay kampusan to ti papanam, tanaul ulimag. Anya, papanandak iti kampusan tao? Una, tapris ko ti angin ijay. Makarelax ka na imbag, akaduam dagiti natay. May saka mo na nang. Imbis amalag-anan ti barukong ko. Anyat pagparpari ko, tamaya anak ka. Ti awanan ba yun akatugangak? Sakit din ti paglutun na iti kanin na. Ningay ko marisa nga anak na, ti paglutun na. Kumana nang. No kabusbusor na ka na ikamkamang. Aho, kabusbusor kumot anak ikamanga ka. Anya? Kitaan ti katugangak paray. Nagalas ti itsura na anakaturog iti indayon. Nakanganga matamat maturog. Anya nga tanong, pisukak iti aluti tingiwat na anak nga. Anya, matayin ano aramidem dayta, maltutan. Agbalin asa iro ti panunot kaw no makikitak ni katugangak paray. Agtubo ti sarak. Baybay amlata, pare Joel. May mayat no nakaturog ni katugangam. Tapno di nariribukan ti biyag mo. Sa bagay may tama ka, pare Pitong. Sidak day ta, tatang. Nagkuna, sidak dayta. Kukwak day ta. Saan mo kukwa? Disnugan kan tupay. Kukwak dayta kimaul tinitib amanaw. Kukwak ata siya tinagpartay. Si kang agpaisaw tinagpartay. Ngam, siyak may ti akin kukway ti manaw. Anya? Dayta karay kay ti manaw ti kukwam. Ay manjak. Dayto ilangin lupo ti kukwak. Kukwak pa dayta lupo ti manaw. Dayto ilangin payak ti kukwak. Kukwak pa dayta. Dayto barukong ti kukwak. Kukwak pa dayta barukong ti manaw. Dayto nga ro din duri ti manok ti kukwak. Kukwak pa dayta duri ti manaw. Anya? Kukwa yung mga lamin ng tatang. Anya nga ti kukwak. Dayta sipit ti manok ti kukwam. Anya? Ay, biyag ayay. Nagatidugan dayta sinaay mo, Joel? Nagriga ti makisama ka ni tatang mo, Risa. Ano samlatan ni tatang, Joel? Lakayon, di mo tutupan ko nakmanon. Kasano ajak tutupan kat naglaing amakiapa. Ay, ate mo pa hindi aso kan pusang agapa. Di mo latan ikaskaso dagiti ibagbaga na, lakay. No saan la abasol ti dumisnog iti katugangan, dinisnog kon. Saan man aday ti ibagbagam, Joel? Taltalo tayo lang arudan dito'y balay. Aglablabusin ni tatang mo. Ala, palabsam latan dagiti ibagbaga na kan ka. Grabe eng, di ka pala maturog, Joel. Ay, adda kumamot maihandak no kasangay ko, bakit? Ha? Talo lang aldawon ti palabsay, birthday kon. Awang pa'y kwarta mo tapag gatang ko iti handa. Ay kat, saan kan nga agsagana Uri basit la ko masagana. Pansit no iso. Nairanamot nga ron nga awan kwartata. Uwan nga ron bakit? Kanayon analiday ti kasangay ko tawan pa'y maihanda. Nagkana sa tibi po yan.
Aksyon ko naman. Apay ngayon ni Deputy TV Tatang, nagmayat ti bubuyak. Sapay madama ti bakbakan. At daya pagbayad mo iti kuryente. Day talag buybuy at aramidam, laglag. Anya, hinawagan dak iti laglag. Wen, apay, at reklamo, ha? Ay, natatang. Ang mga numadisnog kan iti day takar aramidam. Kagurgura kan alakay. Di kan kasarsarita. O di salang. Di uray di ka makikita. Tumukno sa dilangit ti gurakan ka. Risa, bakit? Nagadumot asagana ti adda iti lamisaan. Wen lakay, kasangay mo itang aldaw. Saan ka, day? Wen, Risa, kasangay ko ngagpaisaw. Nangalang may iti inhandam. Ni Tatang, iso tinaghanda para ken ka. Anya, ni Tatang ti naghanda para kanya. Kunam. Wen lakay. Naawatan ni Tatang, jay pensyon na. Anya, ay, Iso nga agyaman ka ni Tatang. Ta iso amin tinaggastos ka dagito'y asagana. Day, simbangpet kamet gaya man. Joel, Barok. Uwan, Tatang. Ay, agyaman na ka. Nagsingpot ka gayam. I love you, mwah. Mwah. Di nakagkal Diyak lang amin pagaraw mo isaganaan, dak. Ay, agyaman ang klaw na Tatang. Ay na, pakawanan da, kung anyaman dagiti madingay nararamid ka. Di mo panunutan day ka, Joel. Ning kakit din ayaban dagiti kakaaruba. Tapno, anda kadwa tayo amang ibaos kadagiti makmakan nga day tilabisaan. Uwan, Tatang, agyaman akmanain. Ay na, pat ganda mo gayam amanugang yaw. Nagkamaliak iti panangipapan. Nakasingsingpot kay gayam. Ala, papagayam! Ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, nga intay pinauluan. Dagiti agkatugangan, dito'y drama tayo, Anyalaki din! Anyalaki din! Onya, kumare, umay ka ka din ton bigat iti plaza a makizumba. Wan ako, mare. Awan mo ti trabaho intun bigat. Saan kami pa imot ka ag-record iti anya lakit din iso anawayaak. Nasaya no kasta. Tay kaus mo sa saan mo aliplipatan? Di pang zumba talaga. Wan ka di kumare. Nakasaga na adi di kawas ko nga usarek. Okay, see you tomorrow morning. Agawit ako ngatan, tayo na aginan na. Wan kumare tane. Madlaw ana bang banog ka. Ay na, nagmayat na ito video tayo ang nagsumba kumare kita. Kitak man. Oh, atay ta, buya ang ngamin Apaw, mayat Agigidan ti mobs tayo. Siyempre, siyak din ang isuro. Isa umaya, ti panagigidan tayo. Ipos konto man tayo ti Facebook ko. Nagmayat ngamin kan. Oray kas kasano, katadda mo ti nagbaliwan ti bagbagi tayo niya. Nangrunagan ka. Ha? Un man. No ti sigot apamagim kat naglukmag ka, ita, medyo nagbawas basin. Siyempre, Adi. Ikaw ba naman ang magsumba ng inaldaw? Kan maysa, liklik-likak kami ng timangan ti ado arais. Iwas carbs ba? Ay gatuan tapno ada serbi na sumalumba kay di binigat. Bigbigat, ng busy ka iti cellphone mo bakit? Buy-buyaak man da iti impos ni Bading iti Facebook lakay. Anya nga data? Ti pa nagsumba-sumbada ang iti binigat iti plaza. Ha? Kasla kayat ko ti makisumba kadakwada lakay. Ay wala, bakit? Masayahat man data na panunot mo. Ha? Bareng maksayan mamit data tabam akaslakwa.
Anyaman day tay bagbagamon. Ikaw man. Pudno mo ti bagbagak-bakit. Sana ya? Nasaya ata na panunot mo ti makisumba. Tapno damot aramidam. Anya? San atay adda ka lang dito'y balay ng agsil-silpon itagmalmalam. Makisayan pa na talukmag mo. Nasaya at ta nagsabat ta kumare. Oh, apay kumare. Nabuyak namin ti impose mo iti Facebook apan nagsumsumbayo kada dona. Nagganas niya. Un nga ron, umayak man mo. Ha? Are you sure? Si kakit di mo't insultun nakpailaang. Saan ka mo't nga insultuan kumare? I'm just assuring, you know. Sika talaga. Ala. Kaano ka nga rod nga umay di plaza? Kat sika man, no kaano ti ibagam nga aldaw, ta anytime kat available akmut. Adda akla ang ijibalay. Okay. Since tomorrow is Sunday, no Monday latan. Umay kayo talas sa isi nagsapa, ha? O sige. Makikita mo ti pupus kiti Facebook niya. Iso nga amumo na niya tinas ka nakawes. San ka nga agdaster ta awan tinakadaster nga agsumba. Oh, apa ito kita kawas mo? Ilabak lakay, tausarak inton bigat. Ha? Abay, makisumba ka matay. Wen, nagsarita kami ngamin kinibading idikalman. Kat nakuna na kanyak nga inton bigatak amapan. Kasta ka rin. Kaduwa na. Alaman. Ne, apay akaslakar karitan na. Saan akasta? Talaga nga I'm challenging you bakal. Kita man no makisayan na talukmag mo. Mangas asar ka pailaan. Pumanaw ka man dito. Isturbo ka iti aramida. Pumanaw ka! Ay na, apaw! Kunaklaki din no, sino tinaglokmag masabat kao? Si kamot gayam si Sel. Anya? Kasla nakabut-buteng meten tilangak iti kasta a reaksyon nyo, tata. Ha? Ay, kwa? Saan mo't Saan a talaga? Tauray na lukmaga, napintasak mo. Wan mo't kit di Kahit sa dinong iti papanam, nagsapa ka mo't tag. Mapanak ijay plaza, tata. Mapanak makisumba. Anya? Makisumba. Anya nga iti nakakatkatawa itimbagak kat makisumba ako na. Ay, awan magkidi Makaisi maklaang mag. Mala Inka, parang makisayan na tatabam. Anya? Hey, salbag kiti. Ne, apay kumare. Makabanog mo't gayam ti agsumba. Si kakit di man. Agdadamo ka lang amin, iso akasta. No mairwam kanto, mayatan. Urayak la na bisinan ang nagsumba sika. Oo na yan. Anya ti bagbagam kumare? Ti kunak makabanog mo't gayam ti agsumba. Anya lakid din? Italaang dayta. No inaldawan, mayan. Ma-exercise ka iti gusto. Mabisinak man. What? Naglingat ka laeng, mabisin ka na dagos. Katuan. Si Kamat ni bisbisin. Ay kala tanalpas tayo mata na nagsumba. Ura umunakan nga gawin. Sumaruno kami kini Donna. Wen, kumare. Umay ka yun bigat, wan no? Kutumayak apikit din na saan? Okay. See you tomorrow, kumare. Ay una yun day talingat mo, Cecil. Nagkapamaya. Ay, nagapuak ijay plaza, nana. Napan ka nakisumba. Wen, nana. Hay, urayak la na bisinan ang nagsumba. Makapabisin mat gayam, makabanog. Mala, mayat day tatapno agbawas mo't basit day tatabam. Ilakwan nakman kit di tikok, nana. Tay mismo.
Miss ko na siya. Char! Aniya, ay kagap-gapom anapan nagsumba. Sa ita, koktino ma'am. Mabalin mo't adanom. Ninanamat, ilakwan na kuno inak gumatang iti sa balay. Alaman laangan, manungarot ako. Das ayakan ka na yun nagbasit a plastic. Wala na, anya langakit din aya. Kan ikanak matan iti doa a biskwit. Tayman overload, tani. Mabisinak at talaga anapan nagsumba. Makabanog mo't gayam ti agsumba, lakay. Kunam day ta damom timapan bakit? Kanayunam ngamin tapno mairuwam day ta bagim. Ha? Anyat amom, nudagos ka kumutong. Anya? Nagmed mo ti panaglingat mo. Wan nga rod, urayak la na bisinan iti plaza. Nakaluto ka din, iti pamigat. Ay gawa na, itayak pa nakaluto. Ken nangana ko na. Tasan kamot na mauray. Inak man nga rod mangan, mabisinak ka talaga. Ha? Nagarutin lutok ita asidan. Kan maysa, basi lang tisindak. Ado dyan na batay. Ha? Apay? Diyos ko, naibos mo amin dayay. Sapay nagado ataba. Ay, unay kan Emilio. Kunaklakit din noan niya. Parikot mo ti sidaan, kat makan nga rod. Kan may isa, nabisinanak anapan nagsumba. Iso anayadok tinakan ko arais kan sidaan. Makapakigtot ka mo, Cecil. Ado dayay, ngam inibos mo. Ado nga ibagbagang. Adya serbi na ngayon dita pa nagsumsumbam no kastamay. Anya laki din. Unay mo dito na panagang angis mo, kumare. Nagpipigsa. Huwag nga rod. Ay, makabanog at talaga. Nakamano ka ngaminan nga aldaw mo ita, kumare. Nudo alawasan nga umayak makisumsumba. Kastaya, mala. Itultuloy mo lang, mare. Makihitam tumutlaing ti resulta ti banog mo no bumaybayag. Ay, mabisinak man. Una hindi kastoy. Tunggal malpas tayo nga agsumba. Mabisinak. Gatala, umunakan, kumare. Agi na kami laan kinidona. Umay kami mata. Makapaulak mo't ni Cecil niya. Wen nga ron, kasano kanong aming akumutong. Kat nutunggal agapoy di plaza, nga mapan agsumba, kat dumaga si Teresena ni Nana Pila, nga mapan uminom iti kok, kan mangan iti biskwit ang nagsamit. Ay, una yan. Sakit inton sumangpet iti balay na, mangan manen iti rice, sapay sa nga gabsuon tinapoy na, kan kanayon akarni ti si Dana. Awan ang aron no kasta. Awan serbead iti panagsumsumba na. Awan nga talaga. Tangalpasan ti panagsumba na, ipapas na ti mga namangan. Papanan na nga, no saan alumukmag. Salbagkit di, jak kayatan. Ha? Anyat ibagbaga madi mo kayatan. Jak kayatan ti mapan agsumba nana. Apay ngay, sayang Uho, awan mo't ti serserbin at isursuro day di abading. Wanga efek mo't. Aniya? Ay, nonsense asumba. Nagsaysayang aklaang iti oras ko ijay. Manunga aldaw, 2 weeks ko naman. Ha? Jak kayatan at talaga. Saan akon amapan inton bigat? Isudalatan. Hay, agbanbanugak la ko na. Sayang lang ti oras ko kunak manin. Ay kat, sayang ano, saan mo nga ituloy? Saan nana? Ti oras ko ti sayang. Anya lakit din. Ay ilakwan nakman kit di iti ko. Tanay,
Nabisinanak manen anapan nagsumba. Apay imbagbagam asaan kan anapan. Sayang ah. Yak kayatan. Nonsense mo ti sursuro da yabading. Anya? Kita aman ti bagit. Panagkunakat ad dapay kit di alimok magak. Ha? Awan at talaga ti serserbi ti sursuro da yabading. Ay nako. No amok la kumakas ti gayam. Saan akong anap-napan. Si kakit di man. Pabasulan pa lang jagi sursuro. Na, takapay nga isakit mo da yabakla. Apay, crush mo. Anya? Saan akong amapan inton bigat? Never! Ne, anya torasen. Ngamawan pa ni Cecil nga umay. Wan nga ron. Amangan kit di mo at no saan nga umay. Nga taa. Amangan no na uman. Anyat pa kaumahan na nga eh. Kat, makita mo tunggal malpas ti pa nagsumba tayo. Kat kanayon na nga ibaga, anabambanog ka no. Mabanno ka talagaan. Takas di kadakkel ti bagina. Agkalinduusan no kwa. Awan pa yung mag-agpay siya. Mala, saan tayo nga urayan? Agsumbaday kit din. Umay tulat tano umay. Ay na, kunaklaki din, no syakla ang tinangibagaan na iti kasta. At dapay mo't gayam ti sabalay. Hay, una yun da dyan Cecil. Masabat kong tulaang. Pagpiyang-piyang at tilubong na tiawanan bay na babae. Ibaga na, nga uray ka sa no ti panagsumba na, kat saan ako mutong. Gaputawan ka no ti sirbina ti sursurom. Una yan. Kasano kumangamin ako mutong nana. Awan na talaga ti serbi ti panagsunsumpa na. Gaputa tunggal malpas nga agsumpa. Mangan met amangan. Dayta nga rod. Uminom iti soft drinks kan mangan iti nagsasamit. Sakit ti labay na. Saan amalagto ti kabalyo? Kasano nga ako mutong iti kasi nga ramid na. Anya laki din aya. Ala, ibagam to day taken kwa na no agsabat kayaw. Bagam, tapno saan asika ti pababasulan na, ama kagapo, no apay asaan ako mutkot to. Oh, apay akas na tilangam, friendship. Kasla makaungungot ka nga anya. Marurutak man iti dadya Cecil. Agasam man tiramid na. Ibagbaga na gayam itiliklikod ngawan sir-serbi nagiti sursurok apa nagsumba. Gaputa saan ka numat ako mutong. Anya? Saan lang may sa tao tinapan na ng ibagaan. Amin sa mutin ang karuba kat napan na imbaga dayta. Ay, unay matan ni Cecil. Tas si Kapay at talaga ti aking basol. Basol na takalpasan ti panagsumba na at kumanaan mo. Kaan. Isupay Gan uray madama ti sumba, kat ipagbagaan mabisin ka no. Ay bagam to man. Ibagam kan kwa na, nga uray mabisin kalpasan ti panagsumba na, saan amangan iti ado. Taad-adda alumukmag at talaga. Sana madisiplinaan day dyan no maipapan iti makan. Amumatan, arasab day dyan. Hay! Anya laki din aya. Anay ko. Nagawan abain mo, babae ka? Apay nga sipat ka matlatan bakla. Anyat basol ko kan ka. Kunwari ka pa? Ha? Sika Kalpasan ti aming nga efforts ko ken ka, at dagayam ti bagbagam ti liklikod Anya? Ha? Apay nga imbagbagam, ngayon ti sirserbi ti sursurok, may papan iti panagsumba, ha? Kwa. Siyak ka dito ang sirserbi na? Wano si katawan disiplina na iti makan. Sumangbat ka? Mare.
Tapnam mo man niya. Nagsakit tinakam ko ken ka, kapiti day taan amwa. Pasensya ka kuman, kumare. Pasensya tarupam, salpag kang hindi. Pabasulam datang iwat mo, no apay asan ka kumutong, urag sumpa-sumpa ka. Gaputa kabukab ka man. Sakit din di pabasulam. Nagawan abain mo. O niya, nag-awid ka nga apros iti pingping. Dahita ti maganap mo. Di kalat tangamin agulimag. Pabasulam pa iti sa bala at tao. Ha? Ay na, si Isel. Baliwa mo na itang ugalim. Husto ti kuna ni baklagin ka. Dahita bagim ti pabasulam no apay asaan ka ako mutong. Anya? Taura siya ka asawam na panagnagak dahita. Tunggalag po ka ngagsumba, ipapas mo matimangan amangan. Nagadu alabay mo. Papanan lang ay no saan ka alumok mag. Anya? Sa mo pabasulan ti sa bala tao. Awan talaga makaraman ka iti tungpa, iti naungat abakla. Anya kalaki din aya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, ito'y drama tayo, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Kaalalak ni Pulbos idi napalabas alawas. Umay nakman lakwanan iti pagpapintas. Kat, tapno dada pumintas kamit ala amon day to lotion. Tapno saan ka nga kurkursing. Ay na, isukat na kanila kay mo agkurkursing ka. Saan pa'y laang maripilang? Bay amon agkursingak. Apa yan, Mare? Adda pa natang ko, Mare. Mangrugrugi. Ay na, adda agas nga awit ko para iti mangrugrugi apa natang. Dayto. Kumpleto ka talaga, Mare. Mayat dayto nga iapros mo dita karabukob mo, no kasta maturog kan. Pagsuob mo, Mare, ay na nagmayat. Agimbag adagos aday tapanateng mo. O sige man nga, Rod. Padasat man daytoy. Ay na, mayat dayta ko nagtumot. Manungay daytoy. 700 laang. Ay nagnginan. Awan latawarnan. Ay natawaran pa'y laang mat. Kita man mati pinagnak nga may dito itong nga titaltalon abalayo. Nayunang pa'y niya. Ay unan niya. Awan ti pangnayon ko. Iso nga ikan kalaangan itinatang asidaan nyo. Ay may mayat manin amare. Thank you very much. Ay na, nagdagsanan dayto awit ko anatang. Nagdadakkel met ngamin akarabasa ti inted day di ako marek. Kusme lakay! Kusme! Umay nakman tulungan! Kusme! Ay, bakit? Atakan? Awit ang manday to awit ko anatang. Diyak mabangkat. Ne, nangalamit ita ita. Inte jay kumarik alin akwak ijay nga titaltalon. Swertek italakay. Tan ipaibos ko amin alakok apag papintas ken apros. Ay, kit nasaya at abakit. Ayan ngay dagiti anak na. At data ni Jay Unag. Ni Jenny, aglutluto matlangan. Ay na naglaing kan, imbes asikati agluto, ngipay tatang mo anabambanog anag konstruksyon. Ne, aping agkusilap ka, day talag cellphone ker aramidom dita. Ala, ingka agluto. Bay amon, ta siya akong tagluto. Bay am nga agreview ni Jenny. Anya nga grab-review. Kano ang cellphone ter aramidan na.
Agrib-review ak nanang. Anya lakit din aya. Kitaag man dayta. Oh, dayta oh. Review dayta? Research? Nakaungungot kayo. Kita man ni Jenny lakay. Adda ijeruar anak katugaw nga adda katintinawag na iti cellphone. Kita mayat ti kakatawan na. Ay, kit bay ama. Ama ano gagayim naman? Sino ang gayam na? Lalaki o no babae? Babae siguro. No kasta na kanayon dayta. Makiasawa di na oras. Bakit? Apay atay tangaming di pampanunutem. Kat kastamit itadagiti agtutubo akapadpada na. Maki-textmate da. Inton kuan makiasawa dan. Saan mat siguro nga aramidin ni Jenny dayta bakit? Taam mo na magtirigat taamang papaadal kadakwada. Bilang, ayan mo. Ni, nagsapa ka mastaan, tatang. Diyan na sapa. Kano alas 7. Ay, mapantan Taatid dog ti pilay ja ospital apagpa-check apak. Kasano nga ay tatang, katjak pa'y matnal-nal pas dagiti trabaho dito'y balay. Ay, kitalaga akasta. Tasikatiin Trabaho amin Nabanbanog akong nga agbalbalin ananang. Kaya't kumat-kumati agin anak. Palasang ko. Awan ina na ti panagbalin nga ina. Nakarkaro ti sitwasyon ko ide. Tanasapaak anabalaw. Siya tinangisaksaka di ti panagbiagyaw nga kakabsat. Ay, jak pa yun masagay sa itibuok ko. Gapo iti kinaado arigat ko dito'y balay. Oh, Jenny, Sabado ita Nagsapa kayo mang ririing. Kat aglaba ka Aglinis ka dito'y balay, tamapanak agisursor iti lakok. Adda pa panak. Sabado, adda papanam. Agaramid kami iti project iti balay ti classmate ko. Naglawaan ti Lunes aging gat Biyernes a panagaramid yu iti project. Panaglalaba ken panaglilinis kumamutten ati Sabado. Apapros! Agas ti gurigor ken saksakit! Gumatang kayaon! Mari pilang. Maray. Paray, sika magayam. Un maray. Makadandanong kapay gayam dito lugar mi nga umayaglakaw. Un pare, dito'y gayam ti ayan nyo. Un maray. Makar kami dito yay. Makatawunin Aya, ay na, nagdakkel da ito'y balayo Kit umunag ka, maray. Tapno makitam pa iyunag. Saanin pare, taglako akpay. Kit ni, aldawan, awan pa'y nalakwak. Umunag ka, takitahag man nun. Niya na kita katangag nga ilaklakaw. Mapapros. Niya na kitangay. Sige pare. Ay na, nagmayatan da ito in-serve mo at saka kanyak, pare. Imported nga min day tatsa maray. Impawit man ni kumari mi bro. At dan igi abroad ni kumare minda. Nabayagan Isumit lagayam nagdakkel da ito balayo Anusan na mo maray. Kat padamot lang da dyan. Aglako-lako iday. Agabroad mo ko, pare. Ngamjakmet ngamin mapanawan dagiti anak ko. Anos laeng kan sakripisyo maray. Ay mong gayam. Ipakita man kanya dagiti lakom ta mangkita man iti katangag. Ayun pare, mabiit na ang ipakita. Mabalin ko nga yaban dagiti karobak ta gumatang damay. Ayun na pare, mabalin. Kakabagyak amin dagiti kakarobak dito maray. Iso ano ibagak ka gumatang da. Gumatang da. Ay na, naibos manandagiti lakok lakay. Ginulpid akong parim amagnaw.
Ay kasta ya. Ay wan gayam, nabayag kami na sana nagkitkita kahit. Imakar da gayam. Ay na, nagdakkel di balay da. Tanagabrod di asawa na. Ay, bilangin taman tinaglakwak lakay. Ay, mabiit laang bakit. Hmm. Kuha ngamin, awan pa ni Jenny. Anyang awan pa eh. Saan pa si Mang Pait? Anya, kanina sipngatan. Napanan na ngay. Nasip ngatin at agalas 8 ni tirabi eh. Ay, katbirukan da. Ay, ala, mabait lang. Agtugaw ka pa eh. Ning, saan ka kadingag nervyos? Tumakder ka dita. Tabirukan ta ni Jenny. No ba 24 oras? Asaan pa anagawid di anak mo, Mari? I-report yun iti pulis. Napanan nila kay ko nag-report, Mare. Napan kayo kumaitibalay dagiti babarkada na Napan kami, Mare. Saan kami tupay anak na turong nga agasawa? Taday tala nagberberok tinararamid mi. Awan lat makaam mo? No sa dino tinapanan na? Nagkuyog na ka ni boyfriend na. Aniya? Mano ayat itawon na di balasang mo? 17 na pa ilang, Mare. Ay, minor de edad pa ilaang. Parparita ka maki boyfriend. Takayat ko nga rudmat ang makaadal. Tada kami kinitatang na. Saan kami ang nakaadal? Ngamita? Nakitaray sa amat tandya anak ko. Saan pa'y kumamot? Tanagubing pa'y. Agswer-swerte akiti pa naglako-lako. Takanayon may bustila ko. Ngumapay nga tagmalmalas aksamot dito anak ko. Sapay la kuma, tama ka amiris kat agawid mo't laang di balasang mo. Mare, umayak man gumatang itilakom apag-apros. Jekas lagi natang ko ide. Aywan Mare, ado atila ko kakasyay. No kayat mo, kita dagiti nagsangpet abaro alako. Sige man nga rod, Mare. Dayto iti baro alakok, Mare. Pagikat iti pekas. Mayat dayto, Mare, para kan kakapikpekas. Saan kan samot na makasao, Mare? Tagsang-sangit ka mo to. Malagip ko nga minjanak ko. Saan ka pa'y nga ron nga ag-sale stock? Ako, Mare. Umay naktulatan lakwan, iji balay no mayat ton tirik nam. Mabalin ka latamot alakwan, uray no kastuyak, Mare. Ngam saan met nga ron maawis tirik nak agumatang, no kastang agsang-sangit ka. Nakitarayan ni Jenny, tatang. Aniya? Nay, di pa'y naggraduar na kitarayan. Kunak ano malpas na ti panagadal na. Saan mat gayam ta sa bali tararamidan na. Ay na, dimla binagbagaanan. Anya ka ta saanan. Makita na mat tirigat mi anaganag na. Kahit sa dinungay kanotayan da ita. Ijay asiguro lugar di boyfriend na. Sa dino ay atin lugar da, tamapan tayo berukan. Ijay Manila, tatang. Naglaway di Manila. Sa dino kumangay ti pangbirukan tayo kadakwada ijay. Ay, kasi kamay tanakaw. Ay, kastoy gayam tagbalin nga ina, tatang. Nagrigat. Ay, puno na ita, narigat at talaga. Kas karina ay agamin, tagbalin nga ina. Sana payasumra kita bakit. Tama ditirik na. Aginanaka pa ilaang, tasyak ti mapan aglakong. Napan ka man ang naglako iti kalman. Aginanaka mo ta. Paginanaan na, kat pa nagbabayad iti tuition dagiti anak ta. Ay, yakmat ngamin ka ba alam ti mapan nagtrabaho ita. Oray pilitak. Nakapsota ka talaga. Ay nalakay, apay ngamin apilitom day tabagim, no saan mo akabaulan. Mayat tumat siguro ninton bigat bakit.
Alangarod, aganad ka bakit ama pa nagisursurmanan kadagiti tagilako. Agyaman nak apare, tagimatang kamanin itilako. Wala nyaman na mare. Ngam, mapanmulakwan na giti kakabagyak. Taimbagak nga umay ka man naglakaw. Un pare, Ibagam to kundi kumpare. Na umay kon to pasyaran man, di balayaw, mare. un apare, umay ka. Napayag kahit saan kami ang nagkikita. Aginom kami tuman. Mabalain, maray. Ay katun apare, mabalin laktan. Lakay, sanak ka di payapan panawan. Tanisan pa nakalpas iti panagadal dagiti anak ta. Di nakman sangit-sangitan bakit. Tagang angasak pailan. Unangam agngangabit kan samatan. Anyang agngangabit nga ibagpakam. Naoperaan naglaeng si bibiyag pay. Nangagkumit ka, dyan pagati doktor. Ama sa apol laeng, ngagpapigsaan. Imbaga na saan ka kanun ang makapagtrabaho iti nadagsan. Dahil ti parikot ita bakit. Kapilitan na siya kun ati ang trabaho para iti pamilya tayo lakay. Ay, una yun pare. No kaano akpay nga may bimisita nga dawit ko nga arak. Isupay mo ti pa nagsakit mo. Naopera anak pare. Kay, kasano nga dito arak nga awit ko pare. Di saan ta nga inumunay. Agsublikan to pare. Isu nga idulin ko pailaeng. Kat into nagsubli ka. Mabalin to mat siguro nga uminumak iti arak. Sa bagay mo't kidiya pare. Ala, nagpaimbag ka nga rod pare. Tagsubliak to manay. Si kalata nga rodan ti agbirbirok para iti pamilyayo, mare. Kat, anya pa yan ngay, mare. Ay, kaasi kamot amagmag na, mare. Ay na, di mo man ibagbaga ti kasta, mare. Tad-adda ama asyanak iti bagi. Bilibak nga rodkan ka, mare. Napigsa kalata nga aglako. Ay, talaga akastoy ti ina, mare. Adu a sakripisyo. Sa bagay mo't kiti sika ti ina apagwadan. Nakaturog pa ilang ni nanang mo. Tanabannog anapan naglako. Agyaman at tatang, ta nag-reply kayo iti text ko. Diyak pa ilang imbagakin ni nanang mo nga agawid kayo nga agina. Mabisin sa iti anak ko, tatang. Ala, pasuswa mo, tani. Mabisin sa ngagpaiso. Kusmen, anya di agsangsangit. Ha? Sika. Nanang, pakawanan na ko, ma. Nagpuskol ti rupam nga agpakita kada kami. Kalpasan anak itaray ka. Bilang, Auston, agsangsangitan ti apo ko ta. Mala, umay katagtungtong ka. Apay nga da dito'y deta babae. Ayan di asawa na. Day tangarod ka, taado ka no ti bisyo na day di alalaki. Pasaray kabilan na pa'y ni Jenny. Awan bibiyang ko. Taday tati pinili na abiyag. Kaasi damot nga agina. Kitaam, nagkutong ni Jenny. Kunak nga rod nga agsubli dalaan nga dito'y balay. Tasyak manan timang pakan kadakwada? Ha? Gumatang itigatas? Kan diaper? Ay na, pagina na undak mo nabambannog akon! Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel.
Agyaman kamay, itingkay, panang tarabay.